Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan nga edita, iti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa ka public school teacher, ket dandanin nga agbalin a principal. Dahito apakasaritaak ket may papan iti asawak a maysa nga engineer. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Edita. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Tuladan na kay Stephen, agadal ka iti kina-inhinyero, tanapintas to ti masakbayam. Ni Daddy Mat, imbagak matan kan ka. Jack kayat ti agbalin nga inhinyero akas kan ka. Kayat ko ti agbalin na pulis. Pulis? Kayat mo ti maininitan ngagtrap-traffic iti nga ti kalsada? Saan lang aday ta ti trabaho ti may sa pulis, Daddy? Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Lakay, saan mo ka di apilitan day ta anak mo no di na kayat ti agbalin nga engineer? May sakamat nga awan muna. Lito. Agpada kayo kadagiti anak mo nga awan karga ti panunot da. Awan na mamuyo. Pasensya mo ni Daddy, anak. Kanayon mo takas jay. Kayat na, isula ang tinalaing dito'y apagtaangan. Saan ka kumangag sa iti kastakan ni Daddy? Pudno ti ibagbagak, Mami. Uray pa'y iso ti kalaingan nga inhinyero, iti intero alubong. Sa anak abilib, tamati ti galad na. Masaira kiti panagsasao nila kay ko, Manong. Isula tinalaing. Di pulatan tutupan. Isulaang ang husto ti aramid na. Kan isulaang tinaskan amasurot. Liklikam nga gapa kayo. Detay ti kasayatan nga aramidam. Amin na kayat na. Kayat na isto ti matungpal. Nulakat ta pagsayaatan ti pamilyayo, bayam latan. Tatno saan kayo nga agapa. Happy Teacher's Day, Ma'am Edith. Kastamot kan ka, ma'am. Ay na, napuno da ito'y table mo itinagado asabsabong kan sagot dagiti estudyante. Nakigtutak nga rod itay si Mang Petak dito'y classroom ko. Idi nakitak dagita asagot da kanya. Si ka ngamin ti paborito da teacher. Kat si Kangay. Paborito da ka saan ka di? Ah? Happy Teacher's Day mat kan ka. Adto'y matisabong asagot ko kan ka, ma'am. Agyaman nak, Ma'am Edith. Madamdama aggiddan ta amangal daw iji school canteen. O sige, agkita tanton ijay. Agasam, tadapay gayam cake nga inarami dagiti estudyante para kan ka. Saan lang para kanyak daytoy? Para kada tayo amin at teachers. Talaga love da kadagiti estudyante dito school tayo anya, Ma'am Edith. Amin tayo. Apaya syaklaan. Ay, Ma'am. Jay, samad may kadwa nga anak mo day dyan nakatakder ijerwarti kantin. Ha? Ni Stephen day dyan. Ay, wala peso. Anya ter aramidon ta anak ko dito eskulaan. Ay, abamon tao may agmerienda. Mabitlaan nga rod, ma'am, ta inakayaban. Stephen, apay nga ada ka dito'y anak ko. Jack pa'y kaya ti agawid, Mami. Sigurado ngamin, nga adda ni Daddy Jebalay. Kat maan ano ko mano adda iji balay. Amuyo mat, Mami. Saan kami nga agkaalaan ka ni Daddy? Ala, umay ka nga rod, ta umay ka pa agmerienda. Amok, amabisin ka. Tabanan ni Stephen. Napan nakinita niya pag-eskwelaan na. Edita, ibagakan ka. Saan ngagbaligi day ta anak mo iti kurso na? No saan nasurutan ti kurso nga ibagbagakan ko na? Saan ka kadi nga agbalin a diktador, Lito? Diktador? Siya? Ibilbilang mon a kinadiktador ti panangay surok iti anak ta? Bayam ka di nga iso ti agpili iti kurso akayat na. Kasano ko mga agbalin na pulis dayjay? Awan mo tamo na? Di kamot agsao iti makapasakit itirik na alito. Iso akagurgura da kadagiti anak ta. Gapo iti kasta pa nagsasaom. Stephen, anak, umay ka ta nakaluto akon. Mangantayon.
Diyak kaya't akasango ni daddy. Maudi ako namangan. O sige, maudi kan to nga rudan. Saan pa'y kano ang mabisin ni Stephen? Apay akas ta dayta anak mo. Imalan samat kan ka. Apay ka di nga agungot ka manen. Saan pa'y nga rud ang mabisin? Iso adi mo pilitan amangan. Rumbang laeng aglalang lang tayo amangan kas may sa pamilya. Stephen! Rumwar ka dita silid mo. Agsardan ka man lito. Saan ka nga agpukaw? Ikak man iti pagnakman. Agsardan ka kunak ni. Anya ti aramidam? Mapan mo dangran di anak mo? Laglagi pam anapigpigsan di anak mo ngam sika. Iso agtugaw ka kiti tamangantan. Naawanan ako ni tigana sa mangan. Sa dino aro ti papanam. Mapanak mang restaurant. No di da kaya't akasango ti pamilyak amangan. Sige lang! Ma'am Edith, birthday m gayam inton Miyerkules. Advance happy birthday. Agyaman ak, ma'am. Sigurado nga adun tumanen a regalo ti maawat mo. Itapay laeng. Ado nga rodon nga estudyante, ti kayat na amang ipatulod iti regalo na kanya. O, makitam da ita. Iso nga rod nga agyaman ak itinasapa pa ng kablaaw yu amin kanya. Christine anak, namnamaan da ka nga agawid. Kasangay ko ita. Lading itag mami. Ada trabaho dito ospital ita. Ngam manon abulan asaan ka anagaw awid anak. Kayat ko ti agawid. Ngam anya. Diyak kayat ang makita ni daddy. Adon tumanin ti ungat na amanggag ko. May papan, iti kursok nga inlugpas ko. Ay, Uray saan nyo nga ibaga? Amok amin ang mapaspasamak di tabalay. Dahil istoryaan kanyak ni Stephen. Kaya tupay ni Stephen di pumanaw di tabalay? no kasta, saan ka nga rod ang makaawid ita? Saan, mami? Da kayon tulangan ka ni Stephen ti umay agpasyar dito'y ayan ko. Mami, happy birthday. Kailiw kayon ka ni Stephen. Kailiw da kamutan anak ko. O sige nga rod, basta agan anad ka dita ayan mo. O anya, magustom ka di matlaang ti cake aginatang ko, anak? Un mami, ibusan tanday takik aginatang mo. Lakay, ada ka matgaya man. Birthday kita, iso nga adu ti makan iji kusina. Napsugak. Di nakadikablaawan iti day ti apa nagkasangay ko, lakay. Awan serbina asilibraran ti kasangay mo. Mami, apay akas jay ti sumbat ni daddy. Bayamon anak, madinsamanan ti aldaw na. Kasta na ngamin, no ada palpak nga inarami dagiti trabahador na iji opisina da. Ala, saan kan ngagladingit, mami? No saan na kayat ni daddy timangan? Dua talangan amangan. Wen anak, dua talaangan nga aglanglang. Love na love da ka kan ni Manang Christine, mami. Ay, un gaya, mami. Di mo ka di kayat apanawan ni daddy? Ha? Apay ko maapanawak ni daddy yo. Ab-abuswon na kan, mami. Pagsasawan na kaitisaan nga umno. Saan arumbang dayta? Respetaran tayo lata. Ta iso ti ama iti day ti apagtaangan. Kas dilaan ti ugali na. Taka na yung ngamin ama stress iti trabaho na kas chief engineer. Adu ngamin tinadadagsan a responsibilidad ni daddy yo. Ne, ada ka matgayam di tiruar anak katugaw, lakay. Basbasa ak. Ada ka di problema. Sino tinangibagakan ka nga da problema? Madmadlaw mi ngamin akanayon anapudot ti ulom no kasta nga agapu kay ti trabaho. Nasaya at matanakadlaw kayon. Amuyo ka di. Da kayo ti mangipapa iti problema kanyak. Anya? Kasano kumada kami? Saan da kon nga respeto kas ama ti pagtangan. Di mo ko maibaga dayta. Idi pa yan nariknak dayta. Ni Christine, nagadal iti nursing. Imbis ko maakina doktor, ti kayat ko nga dalin na. Di naksinurot, inaramid na lahat ti kayat na.
panangipakita ka di iti respeto dayta. Lakay. Kat daytamat nga Stephen, namnamaak nga isunto ti sumaruno kanya kas engineer, ngam anya ti kayat na, criminology. Ha! Awan ka di ti Sir Vic nga ma. Saan apod no day nga ibagbagam, Lakay? Kat sika nga ina, sikalatan ti sursuruten da. Dikdiktaram ka di ida, ha? Saan? Saan apod no day ta? Agpapada kayo amin. Kontraan nyo amin, akayat ko! Nurse gaya mo ni Christine iti kadakkelan nga ospital, Ma'am Edith. Kasano ana amom day ta, ma'am? Ijay ko ngamin nga impa-check up nila kay ko, kat nakita na. Isupay nga rutin ang tulong kada kami, tapno saan kami nga aguray iti mabayag. Kasta ka di. Ay na, di mo pa imbagbaga kada kami, a nurse gaya mo ti inaunam. Maragsaka na, tanatulungan na kayo ni Christine. Isumat lagayam anabayagan ajak nakitkita dito'y lugar tayo. Impasnat na ngamin tinagadal. Dayta tinasayaat. Kat ni Stephen ngay, anyamat ti kayat na nga adalan. Kaya't nakanumat ti agbalin a pulis. Ay na, nasayaat dayta a plano na. Mabit lang ha. Tasong batak man ti awag ni Stephen. Sige lang, ma'am. Hello, anak. Mami, pumanaw ako dito balay. Ha? Apay, anya tinapasamak? Dinangranak ni Daddy. Anya? Iswa pumanaw ako itamat lang dito balay. Mapanak lang ang nagyan ni Jayan ni Manang Christine. San? Urayan nak dita balay taagawid akon. Pagtungtungan to dayto abanag. Bye. Apay, ma'am, anya tinapasamak? Nilakay ko. Dinangran na kano ni Stephen. Anya? Maaramid dayta nila kay mo. Ay, unay matan. Jakla impagarup akas tati ugali nila kay mo, Ma'am Edith. Ayan ni Stephen. Anya tinaramid mo kankwana. Pabiro kam kanyak ti bastos nga anak mo. Apay adinangram. Inikak lang iti leksyon. Tapno amuna a respetuen ti amana. Anya klase ka nga, ama. Apa akas tati saom, ha? Siyak pa'y ita ti aking basol, idinto ta siyak ti ama anasken a respetuen na? Ha! Talagang awan na mo man niya. Maestra ka pa'y mo't nga rod! Inagasag ti sugat ni Stephen, Mami. Nagdara ti bibig na. Gapo iti panangdanog kankwana ni Daddy. Ipanda ka di ospital, Stephen. Saanan, Mami? Amangan numakita dak pa'y dagiti barkadak, kat kantyawan dak. Anya ngamin ayat tinapasamak. At daak lang iti silid ko. Iti kalata si Mark ni Daddy. Nagungungat kanyak. Nabayag ka nun nga agpukpukaw, nga iyalaak iti danong nga inuman na. Iti ti makderak, tamapang kumayalaan. Dinanog nakmatan. Isukat dayta ti rason no apay ajak kayat ti agawid. No saan ko lapang panunutan ni Mami. Binalas ko kuman. Ay na, imbagtasaan mo nga inaramid day ta, anak ko. Awan itigas to magik. Nubalsak ni Daddy. Maulaw Dito'y pay lang ni Stephen, Mami. Nataltalgad ti kasasaan na dito'y ngam ije balay. Dako man ni Mami dito'y tamaraman na dito'y linuto manaksat nga spaghetti. Agireklamo ka. Kat sikamot ti mangibos. Umay ko mamanin ni Mami anya. Naragsak no adda ni Mami. Wan nga rod. Ni Mami, iso dahi ti umawawag. Hello, Mami? Christine! Oh, apay, Mami. Anya tinapasamak. Natake ni Daddy yo. Anay ta dito'y ICU. Ha? Diyak ka mo numalasatan na pa'y dito apan nakaatake na. Anya? Stephen, anak, iduron mo day ta wheelchair ni Dadim. Uwan, Mami. Lakay, iawid na kan. Mami. Agluluan ni Daddy. Saan ka madanagan, Lakay? Adda kami kadagiti anak mo ang mga sikasukan ka.
Aging kaita, masakit payla ang nilakay ko. Saan na nakas itisigod anaunget. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo, Edita. Edita, at na pagpatinggaan ti amin. Kat dayawan ka. Da itilaksid ti amin. Kat adda kalatta para kinilakay mo. Nang runa ita, tamasakit. Ala, anusam, tas sikaket nga rod ti asawa na. Tay kunada nga roden, agpatingga ti kinalaing, ngem ti kinapakumbaba, agtalinaed iti puso, ken panunod. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Edita, iti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ganiti matdireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang trabay na imbag nga oras kada kayo ang